membaca surah Kahfi tadi pada hari Jumat atau pada malamnya, disembuhkan akan dia daripada segala penyakit dan daripada penyakit dabilah, yaitu penyakit luka yang di dalam perut atau penyakit yang sangat panas. Nah, anakkah panas, ambilkan banyu, bacakan surah Al-Kahfi. Binikah panas, ambilkan banyu, bacakan surah Al-Kahfi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a suratal kahfi lailatal jumu'ati aw yaumal jumu'ati u'tiya nuran min haitsu yaqra'u ila makkah wa ghufira lahu ila al jumu'atil ukhra wa ziyadati afdali salasati ayyamin wa shalla alaihi sab'una alfa malakin hatta yusbiha wa ufiya minad da'i wad dabilati wa dhatil jambi wal barasi wal juzami wa fitnatid dajjali. Artinya, barang siapa membaca surah Al-Kahfi pada malam Jumat atau pada harinya, niscaya diberi akan dia nur daripada tempat membaca akan dia hingga ke negeri Makkah, dan diampuni baginya dosa daripada satu Jumat yang lain. Antara Jumat ini dengan Jumat yang kedua, di Jumat inya yang kedua itu membaca, dosanya dari Jumat nang satu tadi diampuni semingguan. Nah, dan lebih daripadanya 3 hari, dan meminta ampun baginya oleh 70.000 malaikat. Nah, malaikat membaca salawat, nah itu memberikan, mendoakan ampun kepada orang nang membaca surah Al-Kahfi tersebut hingga waktu subuh, dan disembuhkan akan dia. Nah, barang siapa membaca surah Kahfi tadi pada hari Jumat atau pada malamnya, disembuhkan akan dia daripada segala penyakit dan daripada penyakit dabilah, yaitu penyakit luka yang di dalam perut. Nah, ini bilanya sakit parut gitu amalannya. Rancak sakit parut maharit karena kalau makan daging sidin sakit parut. Nah, kan jadi surah Kahfi amalakan tuh. Napakah sakit parut? Bilanya makan nasi arwah sakit parut. Nasi arwah dimakan pada jatok arwah ikan. Nasi arwah sakit parut tuh, baca surah Al-Kahfi. Atau penyakit yang sangat panas. Nah, anakkah panas, ambilkan banyu, bacakan surah Al-Kahfi. Binikah panas, ambilkan banyu, bacakan surah Al-Kahfi. Nah, itu. Panas di dalam perut atau di dalam hati. Nah, sakit ulu hati sama nih, bacakan surah Al-Kahfi. Cuma sakitnya kada kelihatan guru aja, sakit hati bujuran dah. Dan disembuhkan daripada penyakit yang di dalam lambung. Nah, penyakit mah, jadi obat mah itu diantaranya adalah surah Al-Kahfi. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Di antara keajaiban Quran itu, selain Quran itu sebagai pedoman hidup, Allah Ta'ala jadikan Quran itu penyembuh bagi orang yang mukmin, percaya. Nya kada percaya, nya dapat dua pak. Nah, di antaranya pulang wahwa syifaa'ul lima fis sudur. Al-Quran itu obat penyakit yang ada di dalam hati, entah itu hati nang zahiri atau hati nang batini. Nah, itu tuh Quran. Bila sakit hati, bawa baca Quran. Bilanya dasar hatinya nang sakit, hatinya nang jantungnya nang sakit, baca Quran. Nah, itu diniati tadi syifa'ul lima fis sudur. Dan daripada penyakit supuk, ini bahasa Arabnya tuh kusta. Nah, jadi penyakit kusta. Jadi orang yang bisi penyakit kusta itu obatnya adalah surah Al-Kahfi. Kada bisa mengaji, jarang belajar mengaji. Ada aja kaum kita. Nah, belajar maulah. Dan buduk belang, tahu belang lah, nomor kayak habang-habang tuh. Nah, ada nampen habang-habang tuh kuyak-kuyak kayak itu, nah tuh penyakit belang. Nah, itu obatnya surah Kahfi. Di antaranya pulang bilanya kada baik juga
hatinya kena ditentramkan oleh Allah daripada rasa bisi penyakit. Itu alahan pada sembuh. Ulun ada orang datang ke rumah bangkak di sini nah. Jadi konal bangkaknya di sini. Jadi napa itu? Panang jurang. Ini ulun dipadahkan orang kanker kelenjar ganes dah guru aja. Jadi ulun disuruh orang kemoterapi. Mbah kayak papian. Ulun kada hakun. Cuma obat sudah kada mampu lagi ulun nih kada lagi dijulungi obat kecuali ulun nih dirujuk orang ke Surabaya. Nah jadi sidin ini dirujuk orang ke Surabaya disuruh kemoterapi. Sedangkan kemoterapi itu kebanyakannya kada menjamin juga keberhasilannya. Nah jadi sidin pasrah lah pian, pasrah amnya meninggal pang pian, pasrah aja juga sudah ajar. Mbah bapak pian kemari juga. Bapak pian kemari amnya pasrah aja. Pasrah itulah kesadaran yang paling tinggi, itulah sebenarnya kesembuhan. Banyak orang kada bisi penyakit tapi hidupnya gaduh, itu penyakit. Banyak orang nang sehat tapi hidupnya kada tentram, itu penyakit. Banyak orang bisi penyakit tapi hidupnya tentram, itu orang nang waras, orang nang sembuh. Nah, jadi jurang pian nih kada usah lagi beta tambah, pian nih baik sudah. Pian ulun bandingakan orang nang kada makan 3 hari. Orang nih kada makan 3 hari. Di haritnya parut nah. Pian nang sedangkan bisi bangkak di sini kawaja makan, kira-kira darurat orang nang kada makan 3 hari itu kah darurat pian kah? Darurat orang itu pang. Nah jurang berarti pian ini sehat. Sebenarnya kada ada orang nang tokutan mati, sebenarnya nang orang tokutan itu kada bisi sangu mati. Ada orang tokutan mati itu. Coba ya takoni. Nyawa siaplah mati. Amunnya abah guru nang ambil siaplah mati. Nyebujangan tuh berpikir. Belum kawin lagi guru aja. Kayak itu aku pikir. Yang sudah kawin, ayo bapak juga aja. Tapi mbah nu pikir juga masih takutan lagi jar. Padahal nyata tuh ditawari abah guru mbah mambili kayak apa? Ditawari mati abah guru mah ambili, berpikir. Inya lebih memilih kesenangan di dunia janya belum kawin. Inya lebih memilih kesenangan di dunia janya belum sugih. Itu inya pilih. Padahal mati itu sesuatu nang pasti, lambat atau cepat pasti terjadi. Sedangkan kawin batuha amunah kawin, berarti inya mengejar sesuatu nang kada pasti, inya tinggalakan sesuatu nang pasti tadi. Mengapa kematian? Sebenarnya kada ada orang nang takutan mati, tapi orang itu takutan kada bisa sanggup mati. Nah, kada ada orang nang takutan 2 ketinggian tuh kada ada. Nang ada tuh orang takutan gugur. Hai, guguran. Pian di pesawat siapa nang takutan nah. Nya rasa tajamin pang nah hati. Coba lamunnya sebilah aja tongkat pulang nang dijajak 5 meter tingginya, kira-kira kayak apa hati. Nah, jadi kada ada orang nang takutan tinggi kecuali orang itu takutan gugur. Nah, jadi pengobat hati itu sebenarnya lengkap aja. Allah Ta'ala menciptakan Al-Quran ini lengkap aja. Kenapa? Mengobati penyakit zahir maupun batininya. Penyakit zahirinya nang apa yang disebutkan tadi? Ada orang nang kena penyakit belang, ada orang nang terkena penyakit calak. Apa itu? Kusta. Nah gitu tuh zahir. Tapi antiknya di Quran itu inya pakai kalimat syifa. Syifa ini penyembuh. Penyembuh ini lain obat. Karena banyak orang berobat tapi kada sembuh. Banyak orang pulang nang sembuh tanpa ada inya berobat. Nah berarti sebenarnya kesembuhan ini milik Allah, bukan milik obat. Nah tapi kada ada rasanya orang nang anak sembuh, orang nang ada berobat. Tetap aja obat. Datang ke rumah sakit BIC, apa nih penyakit apa nih ngarannya nih bebelang itu nah hirang di sini. Kada hirang benar juga bang, hirang coklat. Ya kayak coklat lah warnanya bulat di sini. Awak putih mencolonong. Tapi bisi di sini nah bebulatan gitu nih. Beperiksa ke rumah sakit. Jadi beperiksa ke rumah sakit. Lima beperiksa ke rumah sakit, dokter ini penyakit nang apa ulun nilah ajar. Nah bebelang kini hadang ulah ya aku periksakan, disuntik sidin dulu, dimasukkan sidin ke lab darah.
Jesidin kem tahulah nang bulat nang hirang tuh itu kulit kem asli nang putih itu panau jar. Rupanya sealaman kena panau nih orang nih. Rupanya nang asli itu nang sedikit nang hirang di tangan itu sekalinya. Oh penyakit. Artinya Quran itu bisa mengobati penyakit-penyakit zahir maupun penyakit-penyakit batin. Contoh penyakit batin, wani dua kuitan, kira-kira baguskah kadakah? Kira-kira kada bagus wani dua kuitan. Tapi sesuatu hal nang kada bagus patutlah dipadahkan penyakit. Patut. Amunnya wani dua kuitan dipadahkan penyakit, kira-kira lamunnya ke rumah sakit adalah obatnya. Kada ada. Penyarekan umpamanya. Penyarekan ini baguslah adakah? Jelas kada bagus. Tapi dipadahkan kada bagus, sesuatu nang kada bagus itu ngarannya afat penyakit. Tapi pulang lamunnya dipadahkan penyakit, penyarekannya adalah obatnya di rumah sakit. Kada ada. Justru bila kita sudah kada kawal lagi mencari yang ngarannya obat sagan penyakit, nang apa obatnya? Maka Al-Quran lah obat bagi segala penyakit. Itu pas pangbabnya beruqyah nih. Al-Quran itu luar biasa. Nah, jadi maruqyah diri tadi orang yang kena belang, penyakit parut, penyakit lambung. Nah itu tadi dengan surah Al-Kahfi. Hari Kamis sore itu limbah asar itu sudah bagus, sudah membaca. Dan dilepaskan daripada fitnah Dajjal. Nah, barang siapa hafal surah Kahfi walaupun 10 ayat, Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna shalihat anna lahum ajran hasanah 10. Maka orang itu sudah kawat terlepas daripada fitnah Dajjal. Bilanya di zaman itu ada Dajjal, Dajjal kada melihat doinya. Nah, amalan berhilang do Dajjal. Jadi membacaan nang kayak itu ikam tetamu kawan kada melihat sah itu Dajjal. Dan barang siapa tiada hafaz kada hafal akan segala surah yang tersebut itu, maka hendaklah membanyakkan membaca surah Al-Ikhlas. Karena kelebihannya membaca surah Al-Ikhlas itu yaitu amatlah besar, seperti yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad khamsina marratan wallahu a'lam bissawab. Kayak pelang sambungannya. Surah Kahfi gini dulu ingatakan. Katakan lu surah Kahfi, mudahan kau mamalakan. Jangan aminnya aja. Mudahan masuk surga, amin ya. Jangan aminnya aja.